Pezat pe hang ziegene keleibe chang ze, pezat pe ze ripat kaibe, zaine, pezat pe hang ziegene, tâ yibe tew liabe, penui telung yibe lung liabe chang ra hang Khrista be nang de chang ai lau. Aipau kedei peireige naimik kat ne kedei peirei pung kau lu ta lei. Zaine, aipau kedei peireige, tingmuî ge, hekeu ne anui hangge kebabe chang bam lei. Chigum ze, kedei peirei pung keli ra hangge, ziemmena ki ra, kacheube ze anui nang lei. Lesu, hangkat ga bam lesu du, zangpeu zangpui ne kedei peirei pung kau lu ta lei. Israelme gu rasam ge Moses kat ne lei, kagene, pa ne Israelme gu history ze, pa ne pung mi lei, pezatme ze ripat kaipeu chang lei. Joseph kacheupeu history ge Israelme rasam ge hangkat ne lei. Kalesu, pa nang chu chibe ziegene, keneibe ziegene, zene pe dage sapkang ti bam ziegene, Israelme nteumena hangge pa ne haipeu chang ze ngua ze penui ze ripat kai lei. Chigum ze mai tenei pui, aime ruagene lei ze, ziemmena, kibe kau, pat ze, pezat pepeume ze, ripat pepeu, zene, teleu ga pepeu, chang ze, leipui chang ze, ripat ra Khrista ne hangge chang ai lau. Langbe ge pengeu di gumbe, Nazareth Jisu Khrista ziegene ai lei, ke kum lei. Amen. Anui ringnam ma penui ringkau lak lei, ringnam gu lei, kasu aige, pa ne i che hemna hangge kelum zun nai bi. Zai i num lei, ai lei sina num zu, anui so te wang dage to ze tai bam lei ze. Sina anui next se keu da na lei, i gai tew ra Miss Teng Sang de pa ne. se kering sami de. Pa ne program kai gu kering ze, i te wang te bi, mai de mak kai. Pa me program ne i ne penui ne te lum ze wang program. Kazu mai zu penui ne, ruak bi mak ka, ki pe, te ke bi, te ta, zu ma pe, zu ma pe ra ne, na ma pe, na ma pe, na ma. Na na ni, samsa ra hangge, ni, Doctor Tumda ne, pa ne, te hangge, te. Rai du ge, Tingwang du to da. Ai ze program, acheu ze, anui hang program kedibe da, mâ pemi hungbe program dai ze. Aige acheu ze, ngkeu ze, mai anui hangge special guest kai de bam ne anui chaibe, Doctor Suilube, pa de wang lu ze pei ze, aige, mi kinam ramme, mi chaibe ramme, mai pa sau tew lu ze bam tang du lei ze, kacheu ze, ai le nai i kesang ramme da, kacheu ze su, pa wang sang ra ti ziegene, pa ken lei, eu ze i ne cheu ze su sa pai da. Rai tu ge, aige anui gu program chairman, anui gu ZSU anui gu vice president, zai pe gu team me, aige anui gu ES, zai NAFO president, makai pastor, deacons me, aige wang ai ze bamme leader me tewbe na, zai ngkeu ngkeu me ze, ngkeu ngkeu me ze, aige mi chai leu ramme, mi na ramme mai pastor tew lu ze bam kang. Rai tu ge, acheu ze, mi suibe sam tei ze, mi zu dau lei. Zai, ngkeu ze nangnui, pastor tew lu makang zu, cheu ze. A kelei gene, zai le anui, aige haimena wang ai ze kebam makang. Anui, Zeme kelei, tewbe na kelei gene, anui zu congratulation de lei, ze cheu ze, pei la. Namai, aige, wang kahereube ze, nangnui zu, Zeme Student Union me, mâ ga lui kit lu ze nui hang pei u lei kacheu ziegene, mai wang ai lau ze kuaibe mak ga. Mak kane rangkâng dum kedi, kedi ze, student me bau, nangnui hangge, kit ka kai lu ze chize, nangnui hang pei u lei, aige wang ai lau ze ku mak ga. Kadege, there is something more important than that. Nangnui zu ngau lu ze anui suibe. Nangnui tâtew, nangnui gu labor, nangnui gu hard work. Nzinai, miramme, miram kang ramme zei kam, i bam ta le lungnui zei mak ke kia ze bambe. Nangnui kang ramme kiro ze kang, kang bam ta le su, nangnui kiro mak ke kia ze bambe. Nzinai namai, nangnui miram, nui kang ramme mâ ge, concert te lei, mâ function te lei ze, i ze tat bam ta leu zu kilung gen dun lu ze, te lei ze bam ta leu zu tat mak ze. I ai ze bam ze mai. Nangnui pra ching ngau lu de lei, anui zu anui sui lei. Nchu nai namai zu chipau ze a mai su lau. Namai de kau ziegene namai, nang pass lu mei. De kau ziegene nang rei ibe ngau lu mei. De kau ziegene miramme suage, nang kangme suage, nang nama i lu mei kacheube peu ze. Anui lu, pe kang ne pi hang lu ge, nang tew nei zu tew ma, tat neibe bam zu tat ma, miramme kiro bam ta leu zu kiro sa ma, miramme mâ ge tei lu ze pi bam ta leu zu pi mak ze, nang gu ting, nang gu dedication, benai nang gu hard work. Ai pei ni be peu ze, nangnui pra ching ngau lu de lei, acheu lu ge, chize nta mak lei anui zu anui sui lei, ze wang ze, mai ge wang lu ze, anui sui gut, anui suage pei liai u de lei, pei liai u lei, kacheube ne kuaibe la leu de lei, kacheube ya, a dage lu ai lei. Chine, mai mina hangkereu mengeu ne wang ziegene china mi sui sia lu de lei. Nui pa sau tew lu me kang ze mina lei ki sing lam la ne. Total certificate pei wangbe 58. 58. 58 ke mina kereu mengeu ga china. Nui wang ai kang. Nui dage anui ne cheu ze, milung nei. Anui, namai nangnui dage cheu ze, anui lungning, anui kaheguibe samsa e lei da. You are our hope. Anui gu kaheguibe ze nangnui de lei. Mai ge kechîngme ramme, i zu sa mak ka, miang keli sa mak ka ge, acheu ze, ntau ze bam da, leu sa ne, mâ du tew si de lei. Miramme ruage chu lu ze, nsuanai ranai, pa kedi de lu ze officer tew ra, zu chau de de lei ya. I officer tew chi dai la ka, mi officer tew chi dai la ka, kan lu ze. You are the one. Miramme ruage lei du wang de sa ra pe. Leader tew ra pe le chau lu, nang ne, you are the one. Chidaze nang ze, nangnui ze anui gu kaheguibe de lei, anui gu hope de lei kacheube ze, nangnui pei gai su lau. Zangbe BA kia bam dege, ze BA kia ra sang gu. Nang gu responsibility ga, ze BA zu kia su lau, BSc zu kia su lau, mâ ke du tew su lau. Kane su, apui apeume, aramme name, azetme nane, achu kaheguibe lam lei, kacheu ze. Mi pei ge pehî sang le kai lu ze. I chipau ze lungpui u lei, kacheu ze mi lungki ge sa lu ze. Tâtew si lu mak kai sia lei, kacheube chize. Sam ke rang ai lei, dezaine pa kenabe zene. Anui life mi ringting aige success tew ra. Mâ kat ka, miramme hang i mâ bam tai lu zu something we really love. Something you are passionate about. Aize nai kat mâ nai kat ka. Hang i sang i bam tai lu sa ya, a kan si lu ga, chipau ze i du lei gu. I chipau success tew si gu kacheube ze. Bam rabe peu, success tew rabe peu za. Dekau cham tew ra lu ga, we should have a dream. Mi mang ke bam mai. I chipau ze cheu, chigume lu da ne ra, ra, cheu ra, gume tâtew ra, gume lung gu, ya gume cheu ze, a gume te lung lung gu, mak kai le ya gume tâtew ze lung gu, miram ne mei ze chu to ze bam dai, mak kai le i, miram ruage wang le ya mai ze lung gu, mak kai le zu, i chigume lung te mi chai ze lung gu. You should have your dream. Chum tew kading se, mâ du tew le ning kadai ta le, mâ chi sua mak le, kau tew mei, tew nei mei le chi sua mak le, be be ba. You, acheu ze, pe gu captain ga, gu liang gumbe, kakereibe peu ga, gu liang gumbe, cheu ze nui di ge za ro ro ze dai ta kai mei le pan chi mak tau. Chidaze, you should have a dream which will be the captain of your ship. Chine, gu dream bam ra lei. Class 8, i du class 8 ge bambe luage a gu dream. A mang ka mi zene, i du medical doctor ka tew ni lei nui, ra ne besui ze na. Kacheu ze, that was my first dream. A gu dream de lei lu. Then, in order to, you should have a dream, and in order to realize your dream, madau ge, kahereu mai le dau, kane su, a mang i mi chang la tau me, hereu le su, hau sei ki ngai. Nai madau ge kanzei mai le dau, a mang mi chang la tau de me, i a mang mi lu ge tew chang la tau de me, mi pung pui le, kanzeibe mai le, kanzeibe le le ai. Mak kane, madau ge mi mâ wangchang lakbe, mâ tewchang lakbe, mi kahereube lu lei ze dau, kane le su, a mang mi chang lu riak ziegene, a mang mi lu ge tewchang rap ziegene, kacheube ne, kahereube lei ki ngai, kangamme lei ki ngai, kanzeibe lei ki ngai ze cheu ze, anui lung ze ze, lung ze bam de ze ne, Hera anai gu dream ze pe success tew ra hangge, pei ra tew za Hera ne pei u. Kane le su, nang gu dream ga ze, chine, hereu mi ze kai ga, ye, ngkau nangnui rangkâng lam mai mi di mak ka ze, mipui peu zu. A gu college fee ting ge kaibe lei ma, a gu nia le chigume lui lei mak ka ze, a gu smartphone sau de lui lei mak ka ze. Chine ngkei ta ra tew di ze na, chi a gu dream ga de lei kacheu ze nang rang mak leu su, ngaume kang ne gu dream ga na, kacheu ze ngau ka gu. Chidaze, a kiname, nui dage, cheu ze, pei ze, mi gu life ge success tew ze, mi lung lei di ze na. Anui gu dream bam ra lei, anui gu dream bam ra tew ze, anui gu dream ze lungwang chang ra ze. It needs dedication, your determination, your self-discipline, and of all your hard work. Chize,